warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Salam penghormatan kapado Bapak Wakil Bupati Kabupaten Agam yang tidak asing lagi bagi kito. Lah duo kali beliau manjadi wakil bupati, tetap akrab dengan masyarakat, terutamo masyarakat di siko. Sampai-sampai tadi Pak Nyiak Wali mangatokan jadi bupati Padang Laweh. Ambo tadi baru di lua tu, Pak Iwan, baru di lua, ambo manggil dia, "Ibu, ayo urang siko, ya." Sangat taraso dakek dengan beliau. Ambo juo sabagai adiak beliau, sabagai warga Kabupaten Agam, ambo urang anak Aia Dadong manggopoh Pak Iwan Fikri, mungkin lah tahu lamo juo. Dan ambo juo sangat tersanjung. Sabananyo baliau lah barangkek, Bu. Jam 9 ini beliau telah meninggalkan lokasi kita. Tapi mungkin dek karano ingin juo basamo kito, mako diundurlah keberangkatan juo satangah jam. Artinyo kito mangaji, Pak, sampai jam 21.30, ah. Nah. Iko Pak Wakil Bupati pai, kito pai lo lai. Oke, selanjutnya kami muliakan tentunya para guru-guru tahfiz kami yang telah berhasil menghimpun adik-adik kami, anak-anak kami, dalam rangka melanjutkan cita-citanya untuk memberi syafaat kepada orang tuanya dan mendapatkan syafaat nanti di akhirat. Amin ya rabbal. Khusus istimewa kepada para pemuka-pemuka masyarakat, Nyiak Wali, Nyiak Jorong, Kapalo Mudo, seluruh bapak-bapak dan ibu-ibu, amai-amai, ande-ande yang hadir. Tidak memanjangkan mukaddimah, pertama sekali mari kita bersyukur kepada Allah di atas segala rahmat dan karunia yang diberikan kepada kita dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Semuanya, Ibu, yang urang sajo, ya. Ingat-ingat, ini agak keras. Yang urang sajo, mari kita bersyukur dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Kalau disebut itu urang taraso deh. Selanjutnya kita bersalawat kepada arwah junjungan alam, pari paga Makkah Madinah, bintang rohani dalam sarugo nanti, yaitunyo Habibullah Mustafa Muhammad. Coba, salatullah. Ala Toha. Salatun ala Yasin. Cukup. Bapak Ibu, Quran diturunkan Allah hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Allah sengaja nurunkan Quran untuk acuan hidup manusia. Ini tando bukti Tuhan sayang kapado kito, Bapak Ibu. Andai kato kito dijadikan oleh Allah, setelah itu dibiarkan sajo dek Allah Ta'ala, ndak diagiah pedoman, ndak diagiah petunjuak, ndak diagiah acuan, apo kiro-kiro nan ka dibuek dek masyarakaik Padang Laweh, Pak? Apo kiro-kiro nan barani, Bapak. Apo nan ka dibuek dek urang Sumatera Barat? Apo nan ka dibuek dek urang dunia kalau Allah tidak memberikan Al-Quran? La raiba fihi hudal lil muttaqin. Tidak ada secuil pun keraguan pada Quran, Bapak Ibu yang berbahagia. Bagaimana ibu-ibu, bapak-bapak? Lai picayo ka Quran? Bapak duo ben, lai picayo ka Quran? Awak pulo diariak lah. Ingek-ingek dunsanak. Sekarang kita menyiapkan generasi. Kamanakan ambo, adiak-adiak ambo banyak, bahkan lah dinamoan kampuang ko dengan kampuang tahfiz Quran, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Itu namo istimewa, Pak. Nagari yang baik, thayyibah, dan yang penuh dengan ampunan rahmat Allah. Kalau kita tak berhasil dan tidak menyokong pada guru-guru tahfiz, ini nanti Bapak Bupati dikhawatirkan beko nanti tingga namo aja leh. Tapi alhamdulillah terjadi motivasi dari Pak Bupati. Salah satu bagian dari Agam Madani. Batarimo kasih Pak Wakil Bupati ka awak. Batarimo kasih Pak Bupati kepada anggota DPR, kepada pembina tahfiz, kepada masyarakat siko, karena lah menjadi bagian membangun nagari yang madani. Semoga tahfiz ini bisa berlanjut dan terpelihara selamanya. Amin ya rabbal. Oh, kalau sanak ambo, kito di dunia ko ndak lamo deh, Pak. Pak, oke, berarti lah kau mau gitu. Alah 50 ah. Labiah, Pak? 52, barati 11 tahun aja, Pak. Baa kok wakil bupati no tongku buek tongku. Sabab kalau inyo mau contoh ngarah capek awak paham. Pak Bupati wakil, kalau Pak WR tu lah dulu tu berapa? Ganti bola hampir alah 60 hari, 60, anu 60 hari lah. Limo sobok rajo saketo pai nama rumah. Tolong sampai salam aku samo Pak Iwan. Oh, kami membangun pondok pesantren diundang, joki masih butang aja dah mau lain. Dah mau diminta. Ya, kalau daerah ko, Ibu, agak kecil tadi, sering-sering berkomunikasi jo beliau, sering-sering awak mangadu ka beliau. Nah, kalau kini Bapak Iwan Fikri lah baumua 51 tahun, 12 tahun lai, innalillahi wa inna ilaihi, masih bisa jadi wakil bupati saperiode lai dan jadi bupati saperiode. Amin ya rabbal. Baa kok tongko targetkan tu? Sabab manuruik sunnah, Pak, Nabi awak tu baumua 63, Pak. Kalau 51, laki 63, bara lai tu? 12 lai, Pak, nyiak wali. Nyiak wali lah capek-capek, awak tu pun Pak Iwan aja. Ah, nyiak wali tu pun Pak Iwan. Ah, tu lah ampia lah, Pak. Artinya apa? Kalau kito lah mandakek sakarat, kito lah ampia mati, kito lah ampia kembali, kito lah dakek pulang. Kalau tidak Quran, pedoman Quran tu salang gak ciek, Bang. Awak biasa ado Quran ke siko. Tadi ndak ado baca, urang hafiz Quran ke siko, karena Quran ya. Yo lapar dari Pak Iwan. Ah, tibo duo, alhamdulillah. Aku ndak bisa pakai dulu buka leh. Bapak Ibu, kalau kita yakin bahwa kita akan pulang, bahwa kita akan kembali, bahwa kita akan dijemput oleh yang mampunyo, kalau tidak Quran, kalau tidak jalan siratil mustaqim, kalau tidak syariat Islam, Anda mau ke mana? Jan mamain, Bapak Ibu, mati tu bantuak murah je, Pak. Kadang baumuman di masajik, Pak. Kalau ambo di Kota Palembang, pengumuman tu. Innalillahi, baca tu, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tigo kali dibaco, eh. Dibaco itu, dibaconyo siko kini, ya. Pak, baso siko, ambo ndak paham, eh, baso kini. Kalau baso kami Tiku, ah, tahu Pak Iwan. Kalau baso urang siko, paham lah. Kok Padang Kudo siko jo Bapak Iwan? Awak pernah masuak si Padang Kudo dulu dah? Pak Ibu, kito generasi tuo ndak hafaz Quran. Kito nan lah merdeka kini ndak hafaz Quran. Kini yang kito targetkan anak kito. Kalaupun kito ndak hafaz Quran, minimal kito mangarati dengan apo nan disampaikan. urang yang paham Quran. Kalau awak ngaku jo, Pak Iwan, awak iyo ndak ka takaja lai doh tu. Memang nuntut ilmu tu tidak terlambat. Kalau dibaraja mapa baliak, Pak Iwan, kalau disuruah hafiz mapa gini kan, mapa Quran, Pak. Ambo yakin kalah je dek paja ketek sajo tu. Pak Iwan mambaco sabbihisma rabbikal ladzi khalaqa fasawwa, nyo dapek wallazi khalaqal mar'a faja'alahu. Waktu kalau awak nan 50, Pak, ambo 42, Pak. Ambo lahia 78, masuak 43 ambo kini baru, lah susah ambo mapa. Kalah ambo nak jua anak ambo, Pak. Ko mapa sajak rumah ni, Pak, lam yakunil lazina kafaru, lapa dinyo. Tigo ayat sajak dari oto sampai siko masuak ka, Pak. Ambo nak mapa ni, Pak, leh? Taraso dek ambo memang kemampuan kito ko ndak bisa diandalkan, Bapak-bapak, Ibu. Nah, kembali ke persoalan kita. Untuk tahfiz cukup demikian. Kini untuk awak nan gadang-gadang lai. Ambo caliak-caliak bae sajo di mamak ambo bainyak, wah. Ampai ka situ sadonyo mandeh-mandeh, Bapak Ibu. Jan bangih ka ambo. Ambo caliak awak ndak ka lamo iduik di ateh dunia lai doh. Kito pasti kullu nafsin zaikatul. Lah baliak, kullu nafsin zaikatul. Atau di ayat lain, iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Yastaqdimun, yastakhirun. Betul. Salah lah. Ado, nyo dalam kaidah Arab, buliah dibaco yastaqdimuna sa'atan wa la yastakhirun. Kalau susunan dalam Quran, la yastakhiruna sa'atan, maksudnya gitu kan? Iyo je lah, Mas. Kalau pindahan sagan mau dirang. Kolaborasi waktu iyo, iyo je, Pak. Apabilo tibo sanak, apabilo tibo amai-amai, bilo tibo waktu mati anda, sadatiak ndak bisa minta capek sanak. Sadatiak pun ndak bisa minta lambek. Apo rahasio ayat ko tu? Rahasio ayat ko, Pak Bupati, anda wajib siap kapan saja mati. Itu rahasio ayat. Sadatiak ndak bisa minta lambek, sadatiak ndak bisa minta capek. Artinya, kito wajib siap. Siang mati, oke. Malam jadi, sanjo jadi, pagi jadi, sudah duhua jadi. Ndak mati bagai. Ndak ado ibu tu. Kalau mati ibu, ndak kawan. Kini mau sanak. Eh, lambek na, Pak Iwan, mana? Bisa 5 menit, Pak? Awak beko talambek, Pak Iwan, beko itu urang. Sampai selesai, betul. Ah, sampai selesai, betul. Iyo, Pak Iwan, lo basalam ke jo ambo ni sajak jadi bupati. Iyo, mua semua pun sudah lah, Pak Iwan. Kalau Pak Iwan pai kini, Pak, salamnyo, Pak. Iyo, sajak jadi bupati, lo ndak sobok kini sebelum. Sama nonton lagi, sebelum kosong ya, Pak, ya. Alhamdulillah, di kampuang kami. Kami sekampung ini, Bu. Tapi nyo jadi bupati, jadi wakil bupati. Kalau lah duo kali tu jadi wakil bupati, tu Pak, lah ateh pado bupati. Iyo. Bukan jadi bupati sakali, nah. Nyo lah duo kali jadi wakil. Ambo manunjukkan kerendahan dan katawadukan hatinyo, gitu. Dulu waktu Pak Catri sakali, Pak, nah. Tu, apatah ko di bawah Pak HWR nyo juga mau bekerja sama. Berarti nyo ndak manyombong diri, awak jadi wakil, jadi bupati, ndak lain, ndak itu kaji tu, Tuanku. Bagaimana kita membangun masyarakat basasamo, nagari basamo. Kan itu punya pada. Baa mambangun nagari basamo. Ah, ni angek ko dia. Awak sapatapek jo Pak Iwan. Lah, alah ndak bahasing, lah dingin jo siko. Yo, yo tingga di Padang, awak tingga Piaman, samo angek je lah. Jadi tibo di siko ko, lah mode ko, urang siko biaso-biaso sajo awak. Lah dingin, lah manggigit, ambo kalau paluah. Lah, kembali ka kaji kito di apak-apak ibu kaum muslimin yang ambo hormati. Persoalan siap. Kito lah mayakini dengan Quran. Yang mano tema kito dari tahfiz Quran, kito ambiak isi Quran satu sajo. Bagaimano kito manyiapkan diri untuak mati? Kini ambo survei Bapak Ibu, sagalo dunsanak ambo di siko, lai amuah awak mati? Ragu, eh. Lai amuah awak mati? Sakali lai, lai amuah awak maningga? Sia dulu? Ambo dulu. Jadi, mutu anfusakum qabla an tamutu. Matikan dirimu sabalun mati. Mati dibagi duo, Bapak. Mati dibagi duo, amai-amai. Mati dibagi duo, ade-ade, etek-etek, cik uniang, cik acok, uda, uni, udia. Mati dibagi duo. Yang pertama, mati suri. Yang kaduo, mati Inyo mangko dareh tu di bawah tu. Dek awak dareh tu tadanga, dek tu di dareh tu kecek. Awak tahu rasio model tu, Pak? Tapi kalau awak lembek, nyo lambek tu. Tangan guru, ya. Oke, kita bahas kita, Pak. Kalau lamo kaji masalah mati suri jo mati hakiki ko, dah sampai ka masyarakat. Kalau mati suri, artinyo, Pak, mati pado rupo. Kalau di kampuang ambo, pado rupo. Ya, Pak, kalau Piaman tu agak istimewa, Pak, Pak. Ndak pandai manyabuik R. Manyabuik, kalau di Piaman tu, manyabuik bareh, bareh. Kalau manyabuik baruak, apo, Pak? Tokek ambo lah, Pak. Ka awak dia ado ni, Pak Wakil Bupati. Masalah itu khas Pariaman. Ambo di mano-mano, Pak, Medan, Jakarta, Palembang, ka Malaysia pun ambo pakai Piaman. Ambo nyabuik, ndak muah nyabuik R. Ambo nyabuik kalau bareh, ndak bareh, bareh. Di Taras Buku asli urang Pariaman. Sabananyo baso Minang tu nan ma tu, Ngku? Bareh apo bareh? Nan aslinyo baso Minang tu bareh, Pak. Kalau pakai R tu lah agak ka Indonesian saketek. Nan asli baso Minang tu model Piaman tu, Pak. Yuang. Di ma urang yuang. Ah, tu. Kalamak dari bangku je tu. Nah, ilang tema awak ko, kita baliak lihat ka tema. Jadi, kalau persoalan mati suri, artinya apa? Mati suri tu, Pak, bapisah tubuah jo nyawa, masuak tubuah ka kubua, nyawa kambali ka asalnyo. Matinyo mati suri pado rupo. Dapek dek awak sadonyo itu, Bu? Nan kaduo, mati hakiki. Ko nan pandai, Pak, khusus orang-orang nan mangaji tasawuf atau tarekat. Yang mano lah ribuik urang kini, Pak? Maharamkan tasawuf, maharamkan tarekat. Anda tidak paham. Islam itu dibina di atas syariat, tarekat, hakikat, dan makrifat. Asy-syariatu bila hakikatu atila. Wasyariatu bila hakikatu batila. Syariat je samato-mato ndak bahakikat, ampo, ibarat kulik indak barisi. Tahu ibu-ibu durian? Wah, aman lah jawab. Nah, kan beko tanyo, pasal habis beko mauji. Kalau ibu-ibu ko lain kaji ko dia. Hei, ibu-ibu, amai-amai lai tahu di awak durian. Apo no nan lamak di awak? Isi no apo kulik no? Isi no. Jangan harap ibu ketemu dengan isi no sebelum ibu kenal dengan kuliknyo. Ndak ka basobok jo isi, ndak ka taraso manis isi, ndak ka mambuek tubuah sanang dek isi, sebelum Anda berjuang membarasihan dan membuka kuliknyo dan kenal dengan kulik durian itu. Syariat kulik e, Pak. Tando kulik nampak, Pak Bupati. Tando kulik ko nampak, Pak, Pak Wali. Kalau hakikat isi, Pak, isi ndak nampak doh, Pak, di dalam hakikat. Tapi kalau syariat semata, Quran apa, sumbayang limo kali sahari malam, batambah lo duha jo tahajud, umrah tiok bulan, haji tiok tahun, sadakah mambuek musajik sinan ciek, siko tigo, siko salapan. Awak lah jadi urang miliarder, Sumatera Barat paling kayo awak. Apo masalah di kampuang tu ko masjid, ambo buekan. Apo masalah di kampuang siko tahfiz Quran, ambo bagian, bara biaya guru. Bara tadi, 11,5 juta, ambo bayia. Yo, ambo kayo, tanang lah, kayo nanti murah, 10 juta tu apo, nah. Ndak ado gitu dah, Pak. 10 juta tu kecil, Bapak Ibu. Ah, 10 juta, Bapak Ibu. Tonggak suruh tapi 10 juta model gini, cik. Iko kana anak-anak tahfiz masyarakat 10.000 se namuah. Tadi kotak kucaliak 2.000 surang diagiah. 2.000 yo diagiah kotak. Bujua tadi tu, Pak. Kalau satu ambo tadi tu, batagahan 2.000 tu. 2.000 sadakah jo, akan masuak sarugo tu rencana tu. Kan ndak masuak tu doh, Pak Haji Ali. Kalau sarugo mangana, boy, 2.000, 2.000 sarugo. Atah. Ah, apa dia? Habih wakatu ko dah. Awak dek kiro wakatu satangah jam dek Pak Bupati. Ah, ni kalau talabiah nak lamak lah raso. Lah makan Pak Bupati? Alah makan. Ah, kalau lah makan, ko lamo ngaji saketek. Mata urang ko antah alun makan. Bagai Pak Bupati tu dah lamak parasaan awak. Silakan dicicipi hidangan Bapak, ambo lah puaso tadi, labiah limo tadi. Ah, kito jaleh tengok, Mak, dek babao lo, kalau lamo-lamo kan, lah lamo kaji ko dak baco lagu. Kalau kulik wajib nampak, Pak. Nampak solat, nampak puasa, nampak zakat, nampak baca Quran. Syariat. Itu kulik, Pak. Tapi kalau isi ndak nampak doh, Pak. Bagaimana contoh tu, Pak? Awak sumbayang, siapo disambah? Cubo katoan Bapak Ibu. Sia disambah, Bu? Itu namo Tuhan, Bu, bukan Tuhan. Ado tulisan di siko, dak salah. Ah, tu dia. Allah. Mungkinkah itu disambah ini? Alif lam lam ha. Di siko talatak apa? Siapa Allah? Man Rabbuka? Ko nampak taruih ditanyo nanti. Jadi, baa sabananyo tokoh yang disambah tu siapa? Bukan namanya yang disambah tu, zatnya. Muhammad Arif, namo ambo tu, Pak. Tibo dak tibo, Muhammad Arif tu bisa dikecek. Sia namo Muhammad Arif? Sia wakil bupati wak, Bapak Iwan Fikri? Sia bupati wak, Pak HWR? Sia gubernur wak, Buya Mahyeldi? Sia presiden wak? Ah, tu dak tahu wak terus, ya. Sia raso, eh. Tahu urang siko? Sia presiden awak? Ah, samo nyebut tu je. Cuma kok ambo dak tahu, Pak Leman. Kiro urang siko dak tahu. Awak salah, Pak. Banyak urang patamo sentimen, begini-begini, Pak Jokowi, sajo ndak ada, yo. Kalau se-Indonesia ni, Pak, mungkin ambo nan paling salut dan ibo macam tu. Presiden tu, Pak. Caliaklah, sabanyak tu presiden, inyo lah uwih ini, Pak. Ambo yo parasaan ambo tinggi. Caliaklah, Pak Karno gagah perkasa, Pak. Pak Harto tu dah bahayo dah, perkasa, bakapua. Sia lai? Sudah Pak Harto, sia lai? B.J. Habibie, kuniang lansek gagah. Sia lai? Sudah Habibie. Uni, Anwar Mega, tu dah kapua nah. Tu lah nenek dah, kalau Mega tu lah nenek. Kini lah sakik-sakik tu. Dewan lah lamo lo itu. Sudah, Anwar Mega, SBY, gagah, nanti kau dek gaek kau kini. Urang baburuak-buruakan itu, kalau kau yo gaek, boy. Cilenyo urang Piaman lo, kena namo banyak, kan Jokowi. Tolong jago-jagokan mato je, Bu. Dak lo kaji jadi bawa lalu pulang tu. Nah, kan dibawa pulang kaji ko, mati suri dan mati hakiki. Ini kito pasti temui tanggo. Kalau lahiriahnyo, mungkin kito sumbayang jo puaso, Pak. Di batinnyo, Bapak Ibu, sabananyo kito manjadi pulang. Ah, kecek urang Minangkabau. Di lahianyo kapa babaniago, di batinnyo kapa tun parang. Di lahianyo kito sumbayang jo puaso, sabananyo kito mancari jalan pulang sabananyo. Jan terlena awak mancaliak urang, Bapak Ibu, sumbayang jak pagi sampai sanjo. Jak sanjo sampai pagi tingga di musajik jo tu. Sabarsisa, Mak, ilmu e ado takalahan dek awak Sumatera Barat ini, Pak. Inyiak Barsisa tu, Pak, murid e jo bisa tabang. Tu murid e tu, Pak. Iyo, murid e bisa tabang, murid e. Murid no, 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 nah. Murid no. Awak lupo le bahaso e, Bapak Bupati. Murid no. Bisa tabang. Barsisa mah, ya, usah-usah kau tahu sejarah. Barsisa kan jo sholat. Di masjid tahajud, duha, baca Quran, sholawatan, tahlil, zikir, tasbih, tahlil, tahmid. Di masjid ajo tarawih. Murid e hebat, muridnyo ternama, muridnyo santiang-santiang sudah tangguh. Akhirnya, tibo Ubilih. Urang siko tahu jo Ubilih. Ado nampak dek awak tibo di surau kini? Nah, ko kalau ado mau tanyo ko sia-sia ko. Ibu Willy, Pak, caliak barsisa sedang solat. Iblis ko, Pak, bak kecek Trip MZ, mangarati bana jo gandang. Kalau iko dendangnyo, iko lagunyo. Kalau iko modelnyo, iko caro manyaseknyo. Kalau iko model tabiat umaik Muhammad, model iko caro manyaseknyo, manggaliciknyo. Jaleh bana di iblis. Jadi kalau urang ahli ibadat, Bang, manyaseknyo jo ibadat lo kiro, Bang. Manga ibilih ko solat ko di sampiang barsisa. Barsisa solat, kalau ingin buang aia nyo ka bawah. Litak nyo makan, takana istrinyo nyo pulang. Kalau ibilih tadi ndak, ndak ka sungai, ka sungai tu tahu ndak siko tu? Ndak buang-buang air kecil, ndak makan-makan, ndak minun-minun, ndak takana-takana urang rumah. Kalau awak kan takana, ujan lagi ka sana. Akan galak aja. Iblis tu sampai basisa indak, nyo sumbayang taruih. Kecek barsisa, lah sahari samalam, batanyo barsisa, "Nyiak, nyo ndak tahu doh maso paja ko bilih?" Kalau tahu e maso bilih tu, ndak buliah tanyo doh. "Ah, kaba, Syekh, takana dek ambo, Nyiak. Baa caro no dek Nyiak, solat mako ndak pakai lalok-lalok, Nyiak? Lalok indak, makan indak, minum indak, buang air kecil indak, buang air besar indak. Ndak ado istirahat, sumbayang jo 24 jam. Baa caro no dek Nyiak?" Mulai nyo iri. Kecek ibilih tadi, "Oh, dek ambo ado rumus e. Rumus e mangko Inyiak ndak takana makan jo minum dalam baibadaik. Di ambo, ka baibadaik ko ambo buek doso dulu. Ambo buek doso, jadi kalau awak lah mambuek doso, awak lah takuik ka Tuhan, ndak takana dek awak makan minum lai doh." Oh, iyo lo tu, eh. Kecek barsisa. Tu apo nan ka ambo buek ko kalau ambo ingin seperti Inyiak? Apo nan ka ambo buek ko? Mudah. Bazina. Urang kalau lah anu, kalau lah salup tu kek awak, kalau penting, baa aja jadi, tapi nyo lah salup kek awak. Bazina buek barsisa. Ampun, Nyiak. Ndak tahu dek ambo tu, beko ka bazina mancaliak anak gadih tu ndak paham ambo doh. Ah, tu ndak mudah. Ah, tu, minum. Ah, minum tu yo lah baa tu. Murah tu je. Yo, ambo maajak, ambo ndak minum, maajak. Minum, iya. Apo minum? Ado kadai di simpang. Manjua arak, narkotika, minum lai tu gak sagalai. Engkau sumbayang sudah lo, ndak ka lupo ka Tuhan lai, ndak ka tingga-tingga lai, ndak ka baranti-ranti solat lai doh. Oh, minum ye? Ah, jadi lah. Pai barsisa kadai. Di kadai tu nan manjua no, nan manjua minuman kareh ko kiro Ayu Ting Ting lo. Sabana babahayo lo bantuak e. Baru diminum je, baru je bali no sagalai lah, tuak. Banyak bagai, Syekh banyak bali lah. Baru diminum je, baru bayo. Duo daguik, batuka anak gadih tu bantuak bini, Pak, Pak. Ko nyo lah dapek dibali, Pak, bilo lah mabuak. Ilmu tangga, agama tangga, keyakinan tangga, iblis bersemayam, maka terjadi dua perkara. Yang pertama mabuak, nan kaduo perkosa, nan katigo mambunuah. Pertama mabuak, dengan mabuak ilang agamo, Pak, lansuang diperkosa. Lah diperkosa, takuik tahu urang banyak, lansuang dibunuah. Astagfirullah. Oh, bilih kontrol diri kampuang. Oi, saurang kampuang. Caliaklah sutai ambo lah. Ustaz engkau caliak ambo lah, guru engkau, kiai engkau, ulama engkau caliak ambo lah. Alah dibunuah urang, lah berzina, lah mabuak. Oh, bilih tu kalua mangaban, mamviral, ndak pakai Facebook, eh, lansuang muncul aja, Bu, ya. Kalau awak ini kan pakai Facebook, mamviral, eh. Begini Muhammad Arif dengan Bapak Iwan Fikri mengadakan acara tabligh akbar dalam rangka tahfiz Quran. Ah, tu viral tu dalam menurut capek tu. Tapi kalau nyo ndak, oh, bilih tu lansuang nuril, oi. Guru engkau lah bazina. Oi, guru engkau lah bunuah. Guru engkau, ulama engkau. Tumpah babuah. Ibu ditangkok barsisa. Ditangkok karano pasal tigo kanai, pasal mabuak, pasal pambunuhan, pasal panzinaan, tigo pasal balapis, maka hukuman barsisa digantuang. Baliak muak digantuang. Tau takuik amuah gantuang dah? Jan mabuak. Jan bazina. Jan mambunuah. Ah, barsisa lah tibo di tiang gantuangan, tu bini tibo lai. Kiro e, Pak, iyo basuo ka mati hawi-hawi tu sudah. Tibo bini dengan air putih. Barsisa di tiang gantuangan. Baa barsisa? Ha. Auih ang sa? Iyo nyo. Kalau auih ang buka caronyo. Kecekan Tuhan itu tidak ada. Ndak bisa dah mangecek, lapeh lah dulu kabeh dulu. Nah itu doh, ndak na balapeh kini, ndak na pandai manyabuik lai-lai, ndak lah. Mangguah aja ang, den sabuik Tuhan ndak ado, mangguah engkau ladi tu. Maka santiang lebih kalicik lebih di mana? Ayo, main dulu lah. Amin dulu nyo lo. Baru jo, Pak. Wahai barsisa, iyo ka batolong engkau. Iyo, tolong ambo nyo. Ah, sabalun tolong. Ado kecekan, Tuhan itu ndak ada. Mangguak, nyo mangguak. Iyo, lansuang tiang gantuang lapeh. Innalillahi wa inna ilaihi. Barsisa sajo tu, yang muridnyo hebat, yang tinggal di masjid, yang sholat dan berkhilwat siang malam, tetap sajo abih dek Ubilih, Bapak Ibu. Awak bara baru, Bu? Alah awak tinggal di masajik. Alah awak sumbayang tahajud tiok malam. Aniang men, alah awak sumbayang duha. Aniang jo baru, alah awak sadakah. Aniang jo baru, alah awak barake. Alah awak bacarai. Aduh, bacarai lah deh. Tu suko mandanga tu kalau kaji-kaji bana, malengko je. Dah, ini kembali Bapak Ibu. Mati basisa, mati suri. Bapisah tubuh dengan nyawa, nyawanya barangkat ka tubuh urang yang hidup, kalau bagus, dan babaliak kapado sijin, kalau nyo banyak doso. Dan ini dinamakan mati suri, bapisah tubuh dengan nyawa. Yang kedua, mati hakiki. Kata Rasulullah, "Wahai sahabat, kalau engkau ingin melihat orang yang telah mati, tapi masih berjualan, masih berjalan, masih di dunia ini, maka lihatlah Aba Al-Bakar, Abu Bakar Siddiq." Abu Bakar tu pada hakikat lah mati, tapi nyo tetap sajo berjualan, nyo tetap sajo murga, nyo tetap jo ikuti sagalo kehidupan dunia. Loh, kok mati Abu Bakar? Iya, Abu Bakar mengakui di dirinyo, Pak. Apo kato Abu Bakar? "Aku tidak punya hayat. Yang punyo hayat hanyo la ilaha. Aku ndak bakudarek, nan bakudarek hanyo la ilaha. Aku ndak bairadat, nan bairadat hanyo la ilaha." Misi ingek ibu-ibu sipek 20, hayaik, alemu, kudaraik, iradaik, samiak, basir. Ibo urang sabalah, Pak, mangecekan mangaji sipek 20 haram. Kalau tajadi di kampuang Tapis ko, Pak Ustaz, mangecekan urang mangaji sipek 20 haram, urang tu berambisi untuk mamisahkan awak jo Tuhan. Sipek Tuhan 20 ado, Mak Haji. Nah, kini tibo Ubilih tu, Mak Haji, kecek mangaji sipek 20 tu haram. Berarti nyo berambisi mamisah awak jo Tuhan. Manga Tuhan ka tantu dek awak, sipek e jo ndak tantu, Bapak Ibu. Maka agenda untuk kenal Allah, kenali sifat Allah. Awak ka batamu Pak Bupati, tahu Pak Bupati dulu. Sia Pak Wakil Bupati tu? Di ma nyo, a suku e, di ma tingga e, a namo e. Itu mah wakil bupati, Pak. Iko Tuhan. Tantu dek awak dulu. Hayat, alemu, kudaraik, iradaik, samiak, basir. Kalau ndak salah, ambo kalai duo sanawiyah tu, itu dulu sanawiyah, lah diaja di akidah akhlak tu. Akidah akhlak pelajarannyo dulu tu sipek 20. Dah tu masuak sifat-sifat Nabi, sifat wajib bagi Nabi. Kini Bapak Ibu sangat ironis. Agamo awak diobrak-abrik, Bapak Ibu. Sia mangobrak-abrik tu ko ndak urang lua, Bapak, urang awak nan diasuah, Pak. Mako terjadilah, Bapak Ibu, sentimen-sentimen buruak-mamburuakan. Maka dengan adonyo tahfiz Quran, mungkin bukan sekadar mahafaz, mungkin gurunyo akan menanamkan akhlak-akhlak mulia. Ndak mungkin doh anak awak hafaz Quran, tapi ndak solat, ndak mungkin doh, Pak. Ndak mungkin doh anak awak hafaz Quran ka malawan ka ayah jo induak, ndak mungkin doh, Pak Bupati. Anak awak hafaz Quran tu ka bajudi, ndak mungkin doh, Pak. Dia menanamkan Quran kepada anak dengan kok baupah lah, kok baacara lah, kok babayia lah, kok segala macam lah. Itu adalah suatu nilai ibadah yang terbesar. Sebagaimana tadi sampaikan Ustaz tadi, bahwa nanti di akhirat Quran akan hadir membantu Anda. Sapaik tu membantu, Pak. Tapi ada sebaliknya, Bapak Ibu, yang akan menghancurkan kita. Zaman kini zaman Android, Pak. Zaman kini zaman teknologi canggih. Bagi kito nan lai pandai mampagunoan, Pak, sanang iduik di Android, Pak. Bali apo-apo bisa diantaan urang ka rumah, atau dengan apo-apo bisa awak pakai Android. Tapi generasi muda, adiak-adiak ambo, nan sajalan jo ambo, ibu-ibu muda, apak-apak muda, nyo pagunoan Android untuak apo? Ah, ndak tahu, video call aja. Selingkuh dia, video call dia. Sakitnya tu di sini, sakit. Ah, itu lagu terkenal. Coba Bapak Ibu, sekilas pandang saja. Sekilas saja. Ambo tanyo ibu-ibu. Andai kato ibu bavideo call jo mantan ibu, kiro-kiro suami ibu suko apo indak? Ulang baliak, andai kato awak bervideo call bamuah-muah jo mantan awak, lai suko suami awak? Jadi ibu iyo sudah apo indak? Kan tantu ado di ibu itu dah. Itu kena kita di Al-Quran, bahwa la taqrabuz zina innahu fahisyatan wa sa'a sabila. Walaupun bervideo call, walaupun muah-muah, itulah mendekati zina. Tapi kok laki awak tu bavideo call bangko? Ah, tu biaso jo tu nyo, Bebo. Nyo laki-laki. Nyo padusi lah buliah, Bebo. Tu laki-laki, tapi samo laki-laki lo nyo ko. Di kalau perempuan, rusak. Rusak kito dunsanak. Samantaro kito akan mempertanggungjawabkan sagalo nan kito buek di akhirat. Semua dunsanak musti ko picayo dan yakin dan percaya bahwa nanti awak ka batangguang jawab. Di akhirat nanti kito batangguang jawab, baiak nikmat, baiak nan dimakan, diminum. Ah, kato Tuhan Al-Quran, "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Ah, kato Tuhan tu. Kemudian kamu akan diminta tanyo. Ditanyo, a nan awak makan, a nan awak kajoan, a nan awak sabuik. Pak Iwan Fikri, wakil bupati, iyo, bara gaji sabulan? 14 juta, kama pagunoan e? Tanyo tu. Iyo, ditanyo dek Tuhan e. Oh, anak ambo kuliah, ya Allah. Ah, istri ambo ini, ubek-ubek segala macam. Semuanya dipagunokan di jalan yang diridhoi, la ilaha. Ado kawan kini, Bapak, mangkuik kasiak, kan, malano kasiak, dari biaya manggaleh ka padang lua, amaik maampok jo HP. Ado lo ampok HP tu kini, anak mo itu, ya. Ah, apo namo e? Main jin. Apo ni, ambo ndak pernah main iko tu, ndak tantu dek ambo lah. Lului lah. Chip. Chip, main chip. Chip apo chip? Chip asa main pacang apo arti dah? Chip namo suntikan tu. Ai, kalau kini pampok, Pak. Dulu mampok di kadai, kini mampok di HP. Astagfirullah. Karajo manggaleh pasal baruanyo. Manggaleh sayuanyo. Kadang manyupa batukangnyo, kadang manokasiak tapi aia karajonyo. Ah, main, apa itu? Main chip, eh. Main chip, main chip. Ni lelo lah, ni sato lo ni. Cubo kau tahu lo, eh. Wahai apak-apak generasi muda, muda waktu tu lah mungkin apa dari bawah duit tu. Tinggalkanlah itu, Tuangku, iko hiburan, Tuangku. Banyak hiburan jadi, kok nambah nilai doso tu hiburan kita, weh. Kalau nilainyo doso, nilainyo subhat, nilainyo larangan Allah. Kalau iko kito karajo doso, kito sansaro. Tahukah Bapak Ibu? Tahukah Bapak-bapak? Iduik nan yo bana tu dak kini doh, Pak. Iduik nan iyo bana tu nanti. Kalau kini iduik sarantanyo, Pak, di surau ko baliang-baliang 5 minik lai awak punyo, Pak, pulang awak lai. Kalau di akhirat ko, salamo-lamo e awak iduik, Pak. Bara lamo di akhirat ko, ndak babateh doh, Pak. Sampai bilo awak di akhirat ko, Tuanku? Ndak ado bateh doh, saudara. Di dunia 80 tahun. 80 tahun tu, Pak, lah payah awak ka kamari mancari makan tu, Pak. Marantau ka Jakarta, ka Medan, Pekanbaru, Malaysia, Singapura, cari makan. 80 tahun tu, Pak, di dunia payah mancari makan. Di akhirat, salamo-lamo e, Pak. Salamo-lamonyo di akhirat, bara kiro-kiro awak bisa bawa ibadah? Cubo tes tu, Pak. Tadi awak lah solat Isya, Bu? Cubolah sadonyo lah solat Isya, Pak. Lai tarimo Tuhan? Sia bisa jawab? Surang alah, masuak Pak Bupati ndak bisa jawab. Masuak inyiak wali, bukan, Pak? Masuak ambo sakali. Lai ditarimo solat Magrib, Isya, atau Putri? Belum tahu. Kalau bisa manarimo, ditarimo, cubo bawa urang kamari, Pak. Bawa bantuak urang, eh. Nan manarimo Allah. Saraik e 13, rukun e limo, 18, saudara, Pak. Itu saraik sumbayang, buku tu, Pak. 13 rukun. Saraik e limo, salasai ka 18 tu, Pak. Baru bisa dikecek sumbayang. Solat siko apo sumbayang? Solat sumbayang atau urang siko? Lamah bana urang siko. Kami masuak tahu kami sumbayang tu, Pak. Siko solat je tahu urang yo. Solat bahaso Arab, sumbayang bahaso awak. Ndak bahaso Hindu ke tu, Pak? Bahaso awak je. Ndak tarimo, tak tarimo, Tuanku. Lah sumbayang limo kali sahari samalam. Baa lah tahu awak ditarimo Tuhan, Tuanku? Karena solat itu membutuhkan syarat yang sangat signifikan. Mako ka ditarimo dek Allah, ado ciek syarat yang awak lupo kadang-kadang, Pak, yaitunyo mukhlisina lahuddin. Ikhlas karena mancari redo. La ilaha. Sakali lai, la ilaha. Sakali lai, la ilaha. Kadang-kadang mako ndak tarimo, Pak, awak lah sumbayang tu kan acok maliang. Bahaso kami Sungai mancilok, Pak. Mamaliang dalam sumbayang. Sholli fardhu subhi rak'ataini. Mamadan, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Lah ampia abih covid, anak alun juo bakin. Ambo sanang bana dengan cewek batin. Untuak Kabupaten Agam, kito kini lah duo. Arti kato, anu duo ko istilahnyo lah agak tanang, pada-pada ndak ado nan kuniang, ado lai ijau awak sabananyo. Harapan awak, mungkin tahun baru nanti kito lah bebas dari covid. Kan lai sanang ati nan katri dah. Tapi kalau awak rewel, awak malawen, bisa lo naiak, Pak. Awak kan iyo kan fitnah, suntik mati ko. Mati, apo mati? Si anu mati. Padahal si anu tu dari suntik mati, Pak. Ambo lah kalua kartu, Pak. Kartu suntik ambo, kartu je kalua je. Inyo itu lah tahu je, Pak. Kartu suntik satu, Sinovac. Suntik kaduo, anu sampai ampek tadi. Ha. Kartu tu lah kenapa lalu nyo? Awak naiak pesawat, lah suntik, ah, ko kartu eh, Pak. Nak di ma suntik bilo, nak tanyo tu kan. Tapi ndak lah bisa dapek kartu tu, Pak. Dek bupati, nah, Pak. Cubo aku nak suntik dapek kartu tu. Suntik dulu, dipoto, kalau bupati dipoto. Kalau wali kota Pariaman, Pak, bupati lah. Kan cak dulu Pariaman, nah, Pak, Padang, ah. Ada lah tu nampak gitu semua disuntik. Dapek kartu itu kan contoh kepada masyarakat. Iyo, Pak, bafoto, Pak, tangan kadang-kadang. Ah, tu nampak, oh, lah basuntik kayak, Pak. Itu, Pak. Iyo, anak, ambo yo, tu nan disampaikan Apak tadi benar-benar. Itu dek karano, dek fitnah, dek karano banyaknyo pangacau, iko lah jadi. Sabananyo kalau jak dulu salasai covid ko, Pak. Satahun tu je, kalau memang yo yakin dah ndak ado isu-isu, wah, salasai lah, Bang. Lah bebas, Bang, ini, Bang. Tapi kan awak kan, iyo dek awak urang Indonesia ko bermacam-macam tu, ya, Pak, ya. Dek bermacam ras dan suku, alah, tu dah kajadiannyo. Lah, tinggalkan covid, Bapak Ibu. Covid tu akan meninggalkan kita. Dengan syarat tadi sampai apa? Basuntik. Oh, dan sudah tu jaga jarak. Pakok muncuang, tapi jan salah bawa mati lah. Agak kano awak di lampok. Ha, tu beko dulu kali ya. Jadi lampok taruih puduik. Lah sampai dapat di bawah, bawah, sasak angok, bahaso sasak, kok sasak angok awak tu. Nah, gitu. Ambo mah kok nak mangkok, ambo kan ngecek banyak, ambo. Lah, saketek lai, maaf Bapak Bupati, agak talambek Bapak Bupati, ya. Saketek lai, Bapak Ibu. Ndak sudah lo, nak saketek, Bapak, ndak lasuah lo caro kaji awak dah, Bapak Ibu. Lah, jadi, baa mangko solat ndak bisa kita katokan diterima Allah? Dalam solat kita bisa banyak cabul, Bapak Ibu. Kita banyak maambiak waktu untuak dunia. Kita pikia lala pangan awak. Itu betul. Kadang-kadang sumbayang, Bapak Ibu, di kareh model ko nan batu. Kadang ado nan dado dipacik. Allahu Akbar. Bismillah. Ndak salah gitu, Pak. Ado kadang-kadang, "Allahu Akbar," sewa. Sunnah Nabi, Pak. Ndak salah. Ado nan, "Allahu Akbar," kalau ciang gereja aja dipacik dah. Aduh, Pak Ustaz. Iya, Pak Ustaz. Ado awak kan, awak jadi, "Allahu Akbar." Maka geronciang tu dipacik. Mamak Tongko batanyo, cek lai sah, sah. Mode ko sah, mode ko sah, mode ko ndak usah. Mode ko sah, Mak. Mode ko sah, mode ko ndak usah. Buruak kan tu, eh. Apa ayo je, ya Allah, apa mode ko cik ni? Apolah sumbayang. Sabananyo mako sah-sah saja. Sabab malipek tangan ndak masuak rukun nan 13 doh, Pak. Kalau biar, Pak, maka tu umrah, eh. Allah Akbar. Munjua tangan urang tu nyo, ndak apa-apa. Lalu awak diambiak tu. Nah. Ya, maka sinan masalah banyak. Awak Syafi'iyah sudah Allahu Akbar, sudah. Sikora banyak tahu. Muak lah tu. Kalau manusia awak bantu ya, kor. Mahaman tu iko ni. Ya, apa jago kan ger kau nak. La ilaha illallah. Tu baa itu? Nah, rancak tu standar dia, Pak. Allahu Akbar. Ah, standar dia, Pak. Biaso, tak ado fitnah di siko. Tak ado payah-payah segala macam tu. Kenapa? Biaso-biaso sajo. Ndak perlu manjorok, kok kencong juga dikencong oleh Allah Akbar. Itu kan naik duso urang, ya. Tu urang balawan di siko, lawan urang lain. Ah. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Taruih Tongko solat. Belum bisa awak kato diterimo Tongko. Alun, bilo sumbayang awak diterimo Tongko? Bilo anda ikhlas karano la ilaha. Yang dikatokan ikhlas itu apa? Yang dikatokan ikhlas tu, Pak, ndak ado maharok sesuatu juga. Muhammad Arif dari Kota Pariaman barangkek sudah magrib sampai kami toko ceramah maharok rida Allah. Kalau ado takana pitih, hukumnyo haram, Bapak. Sajauah ko asal iko bara lo ka diagiah urang wak iko. Kalau itu takana, Bapak Bupati tibo lo ndak mungkin lo wak nak ka diagiah bali oto. Kiro pernah dek Pak, Pak Iwan Bupati tersebut dia mau dia nak bagi oto. Kalau diagiah minta mana itu? Minta lain toko. Nan ikhlas tu ndak minta toko. Awak sumbayang, awak badakwah, dakwah awak pitih, ndak ikhlas. Tu mangko pesantren kami dulu tu, Pak, di Buya lewat dado babayia-bayia. Cuma bahadiah ado, takana di awak. Ndak ado lo, sakian bulan, sakian bulan, ndak ado pondok pesantren kami, Pak. Kok ka mandi kan dakek jo Pak Tito. Ah, tanyolah, ndak ado pun bayia-bayia tu. Mangaji, guru ikhlas maaja, awak ikhlas. Sampai kami diterapkan, waktu jadi tuangku tu, Pak, dilantik jadi tuangku, kalau tinggal di surau urang, jan sampai ditanyoan bara gaji sabulan. Jan sampai ditanyo lo bara kambia ka dipanjek. Bara bantuak ungku manjek kambia. Jadi tanyo lo bara piriang sawah ka ditanami, jangan. Maanyo, baibadah salah, Allah ndak akan sio-sio. Ikhlas. Takah terus sumbayang. Kalau sumbayang maarok pahala. Sumbayang ka mano-mano, Bapak Ibu. Mau tadi, urang nyolong-nyolong sumbayang, sumbayang tu basamo nak, pahalonyo 27 ah. Itu betul, Pak, 27 pahalo, eh. Tapi sumbayang maarok pahalo tidak benar. Ndak batua. Kenapa kok beko lah 10 kali sumbayang, ndak ado dapek pahalo tu, baranti wak, eh? Ba baranti sumbayang duang. Ah, ndak ado dapek pahalo sakali lah, ndak ado. Beko ka pahalo nasi dapek. Nah, salah. Ini bagaimana sebenarnya sholat tu? Sholat mencari rida Allah. Caranya supaya mencari rida Allah, supaya ndak marah sesuatu, baca iko. Pastikan hati anda segar dari alam dulu, baru sumbayang. Nyo babahayo kan ati ko baisi. Allahu Akbar. Mulai takana suami nan partamo. Yang banyak ya. Allahu Akbar. Ah, sakik pinggang, eh. Samiak aduah ulih masuk. Mana jadi lah, Bang? Ndak fokus, Tuanku, bah, sambung gitu. Mulai takabia, rukuak, tidak sujud, samacam, memang panganang kito lalap. Kalau awak sadang mangaleh, Pak, panganang jo galeh. Kalau awak sadang mambangun, Pak, panganang pambangunan. Kalau awak sadang ka baralek, Pak, panganang ka baralek. Ndak bisa kito mungkin, Pak. Itulah model, itulah fitrah kito di sumbayang. Cuma bagi kito dari mana kaji, bagaimana kito bausaho untuk mengkaper, mangaluaan, mambabihkan isi ati awak ka alam, sahinggonyo hati kito terfokus kapado zat Tuhan nan bernamo La ilaha. Ciek dek kaji mo, baa caro mangana Allah, tantu Tuhan tu dek, Pak. Kalau ndak tantu, ndak bisa dikana, Pak. Ndak picayo, ambo uji dulu. Cubo ibu-ibu ambo tunjuakan dulu. Namo urang rumah ambo je ambo tunjuakan. Ini tenar lo urang rumah ambo, Pak. Urang rumah ambo, istri ambo namonyo Rahmaniati SE. Rahma panggilannyo. Ambo tanyo lai ka ibu, sia namo urang rumah ambo? Panggilannyo si Rah. Sakali lai ambo tanyo, ambo sabuikan, namo urang rumah ambo si Rahma. Ambo tanyo bapak ibu, sia namo urang rumah Tuanku ko? Cubo kana dek ibu. Lai bisa dek ibu mangana, eh? Cubolah jawab. Oi, lai bisa mangana dek awak? Namo lah tantu dek awak. Oi, jawab urang. Oi, namo lah tantu dek awak. Lai bisa dikana? Ndak. Apo ndak bisa tu? Cubo kana, buat apo takana? Ndak bisa, karano nan tantu dek anda namanya saja. Cubo pikia tu. Namo e jo tantu baru nyo Tuanku. Lai bisa dikana? Cubolah. Tuhan awak Allah. Sia Tuhan awak, Ibu? Cubo kana. Malewa mangana tu. Kenapa? Sabab nan tantu dek anda namanya saja. Jan main-main, Pak. Islam tu balahia jo babatin, Pak. Ndak bisa dipungkiri, Pak. Namo Tuhan 99 bisa apa dek anak-anak kito? Bisa apa dek awak di Islam, eh? Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, Malikul Quddus Salam Mu'min Muhaimin Azizul Jabbar, sampai Ya Zul Jalali wal apa? Tapi itu namanya, nama tu mereknya. Ndak bisa ingat Tuhan. Kenapa? Nan tantu namo e. Baa ko bisa mangana Allah ko? Tantu di awak Tuhan. Tuhan itu laisa kamitslihi syai'un. Ndak ado nan sarupo jo Tuhan. Tuhan ndak babantuak, Pak. Tuhan ndak batampek, Pak. Wabiah mangecekan Tuhan di ateh langik. Tuhan ado di ateh langik, amuah awak tu, Pak. Pi Tuhan tingga di ateh langik, ndak amuah awak, Pak. Ateh langik Tuhan tingga tu, kini ndak ado siko, ya. Kicuah, ya, tapi lewat sini. Baik, Ibu, lai ado Tuhan siko kini? Sagalo dunsanak nan hadir, lai ado Tuhan siko kini? Pai awak ka Medan, ado Tuhan di Medan? Pai awak ka ateh langik, ado Tuhan di ateh langik? Artinyo Tuhan, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah bersamamu di mana kamu ada. Lai ado jo alam ko lai, lai ado jo muko ko lai, lai ado jo sagalo macam ko lai. Allah ada, abih yang ada, tingga yang sabana ada. Ha, tu kaji sabananyo, Pak. Abih alam, abih awak, abih dunia, abih langik bumi, abih pangkek jabatan, los sadoe Bapak tu, bagi tingga wahdatul wujud, satu yang ada. Qul ya Muhammad, Allahu ahad. Qul huwallahu, Allahu, lam yalid walam yulad, lam yakul lahu kufuwan. Nyatokan Allah sajo satu yang ada, masih wallahu ahad, Tuhan selain dari Allah tidak ada. Ini kaji cari ka guru masing-masing, Pak. Kalau ndak dicari, ndak tantu lewat Tuhan. Kalau Tuhan ndak tantu, Pak, kecek guru ambo, awak pembohong besar. Awak batuhan ka Allah, tapi Allah bana ndak tantu. Anda membohongi diri Anda. Oleh sebab itu, mari Bapak kembalikan. Setelah anak awak hafaz Quran, kita juga mengaji, Bapak Ibu. Bagaimana kita mengaji rahasia-rahasia ilahi? Kita baca sipaik 20 baliak, kita salawat ka Nabi baliak, kita baca tahlil baliak, kita baca subhanallah 109 baliak, kita baca alhamdulillah baliak, kita baca takbir baliak, Bapak Ibu. Kini lah banyak, Pak. Sudah sumbayang jo lari baliak, Pak. Banyak di nampak, Pak. Assalamualaikum warahmatullah. Allahumma inni as'aluka ridaka wal jannah. Assalamualaikum warahmatullah. Na'udzubika min sakhatika wal. Lari tu. Imam tasbih, imam takbir, Pak. Imam tahmid, Pak. Imam tahlil, Pak. Imam berdoa, Pak. Anak paja ko lari ni. Malaikat tacengang lah macam dia. Kama. Malaikat lah. Ah, lari yang kama. Sacirik nah. Oh, Nabi nak mambuek ruko. Doso habis tadi tu. Alah, sobok Nabi. Ya, kalau batunjuk lo Quran hadis macam, tapi kok Quran yang manyuruah bazikir tu banyak Quran, eh. Ndak usah lah. Urang awam tu je. Nabi ado mambuek tali-tali, ado colek Allah tu ruko. Nabi ado tasbih-tasbih. Ado urang sobok Nabi. Ado urang sobok. Ndak, kalau ndak aja macam-macam. Nan dibuek dek ulama di Agam ko, Pak, lah sasuai dengan sunnah. Anda sekarang ndak perlu merubah. Nan dibuek ulama Agam ko jan basmara, eh. Nan terkenal hebat, Pak, di Indonesia nan zaman Orde Baru, di Orde, atau Pak, urang Maninjau, Pak, Pak Hamka. Tu urang tu lahia batin, Pak, batasawuf tu, Pak, jan main, Pak, urang Maninjau tu. Kalau Bukittinggi ko, Pak, seingat ulama pado tu, Pak. Kiramat iduik-iduik urang tu, Pak. Lah dibuek dek ulama, oh, tibo kini Nabi ndak babuek, iko bid'ah, iko salah, iko haram, ha, kamaniang tagak siko. Den tantang kini ko juo. Maulid Nabi haram, baganti urang ko pasal Islam. Cubolah dunsanak ambo siko urang Agam. Maulid Nabi tu dia ado babuek siko ko? Ambo lah tigo malam, Pak. Lah sampai malam Maulid Nabi. Tibo urang mangecek haram, Pak, parasaan ati. Kalau ambo mangecek haram, mungkin amak ambo malapuak. Amak Nabi, apa kecek ang jo, kan? Ambo maja aja nak. Iyo, awak yakin, Pak. Maulid Nabi kecek Nabi ndak mambuek, jangan ngomong. Nabi maulid sakali saminggu, Pak. Awak maulid hanyo sakali satahun. Tibo lo pilih bid'ah itu. Ambo agiah panamo partai bid'ah, Pak. Ndak dapek mangawal, Pak. Bid'ah, kunut bid'ah, salawatan bid'ah, badoa bid'ah, ka kubua ziarah bid'ah. Tu mangawal, eh. Mangawal lah bid'ah sarolah, eh. Tapi alhamdulillah, Pak, kito masih kuat dan lai ndak ado tabalah di urang tu, Pak. Ndak ado awak tingga zikir tu. Ndak ado baranti maulid Nabi tu. Maulid Nabi, kalau Nabi lai maulid mulai, Nabi maulid itu, Pak, sakali saminggu, Pak. "Ya Rasulullah, kenapa engkau puasa hari Senin?" Kata Nabi, "Hari ini hari aku dilahirkan ke atas dunia." Mako Nabi berpuaso untuak mangana hari lahirnya. Iyo, Bu? Iyo aja lah, udah sudah baliak. Iyo dah. Nah, lah, kalau iyo sudah lah baru. Tarik kesimpulan. Yang pertama sekali, sajak mula panyampaian Pak Bupati, sampai panyampaian guru kito tadi, sampai ambo, kami, kito urang Agam, Bapak Ibu, memang mengucapkan terima kasih dan motivasi yang sangat tinggi untuk kampung iko. Lah terjalin, yaitunyo, lah terjadi, tercipta, yaitu kampung tahfiz. Mungkin sa-Agam nan kampung tahfiz kini ko lo, Pak. Nan kampung tahfiz, kampung di Buya. Baldatun wa rabbun ghafur, thayyibatun wa rabbun ghafur. Tujuannyo lah namo tu doa supayo baik, supayo tercurah ampunan Allah Taala. Amin ya rabbal. Nan kaduo tadi ambo sampaikan, Bapak Ibu, siap-siap untuk mati. Mati ko baso awak Piaman Minangkabau, eh, Pak, bajalan babuah bati, malenggang buah-buah tangan. Mati artinyo pulang kampuang. Iyo ndak? Mati pulang kampuang apo indak? Kalau pulang dari Jakarta apo, Bu, Ibu-ibu? Dodol, pulang di Bukittinggi, di Pakanbaru, ah, dibawa, Ibu-ibu? Pulang awak di Padang, ah, dibawa? Pulang awak di dunia ka akhirat, ah, dibawa? Lamang apo? Ayo amal, siapkan amal Anda. Kalau amal lah siap, terakhir tinggal lai, tobatlah kepada Allah Taala. Doso abih, innalillahi wa inna ilaihi. Astagfirullah, Rabb. Astagfirullah. Khataya. Panjang stasiun. Kasim di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai, kok baumua kito samo panjang, taun ka tibo kito ulang pu. Talantuang ka naiak sanak, tasingguang ka turun bapak jo mandeh. Ambo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahir dan batin. Sabalum maminta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Baa kito basamo, lai bakamaafan awak sadonyo? Lai bakamaafan awak sadonyo? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.